Kanino ko? Kasi. Ayan, sila na yun. Asa sila? Second floor. Bababa na. Ayun. Kalin, okay na yan. Mama, you're not ready. You have to say school. Bye, I love you. I love you daw. I love you, sabi. Ayun. Kalin, okay na yan. Mama, you're not ready. You have to say school. Bye, I love you. I love you daw. I love you, sabi. Ayun, ala na. Natagalan siya si Toban. Ah, bakit bawal? May bakal eh. Ay, tutunog. Kasi lang, tinanggal mo yung bakal. Kataw lang ang kanina mo. Ako nang iwang gamit doon. Bye-bye. Kasi kulin. Kulin. Yak na yan. Sige na, bye-bye. Ingat ah. Kulin, bye-bye. Ingat palagi kayo doon ah. Bye-bye. Bye, baby. Again. Kiss me. Kiss. Kiss na ko yan. Yak. Kiss. Mami, tatanungin ka na. Kiss na ko kuya daw. Ayaw na. O, tara na. Late na kami. Babay na. Babay na yan. Babay na. Basta. Mama, ayaw nga. Maiwan na naman yung jacket. Si Ate Kulin. Bye-bye, baby. Charlie, bye-bye na. Ate Kulin, bye-bye na. Kiss na, mami. Charlie, kiss na, mami. Baka mapilit. Ice cream na nasa. Bye. Ice cream, nauna. Ice cream. Wala na kayo naiwan na gamit nyo doon. Lahat na iwan na galing doon. Pakasusin. Bye-bye na. Sa inyo lahat, nanay. Mahuli sila eh. Hindi ko yung na-video. Kiss na ka papa mo. Ay, may bago. Hindi ko na-video si Cedric tsaka si papa niya. Okay, stop. Wala na kayo naiwan doon. Tamo, naiwan yung bag niya. Charlie, bye-bye. Bye-bye. Hindi na namin kayo makakita. Pag nakapasok kayo dyan, ala na. Aba, Rizal, hindi ka pa saan kumikis ha. Puro sa kanila ka kumis. Kiss ka na, oo. Kiss na. Kiss ka na. Kiss. O, tara na. Kiss na. Ay, dali. Babay na yan.
Sabi na, gusto kayo sa ninong nyo. Ay, gusto kayo katob. Oo nga eh. Sabay na. Maiwan na naman yung jacket. Sabay na. Si Ate Gulen. Alala na, late na kayo. Ingat Tobaldo na. Ingat palagi. Uwi kayo sa next year. Nandito pa kami sa Tobaldo. Guys, pa sila Rosel. Kami ala na, hindi kasi namin sila kasama. Airplane na sila. Ano ka, Rosel? Papasok na kayo? Papasok na kayo? Ay, late na kasi oh. 7:30 Oo nga. na. Ang haba pa ng pila sa immigration. Last call pa. Naglaro ang magkapatid. Ay, saan mo nito sa amin dito ko pala? Ayan o. Ay. Ay, Charlie. Charlie. Bye. Tapos pasok. Ano? Bye. Tax. Bayad ko. Saan? Travel tax. Oh. Nasaan na si ano, Tobal? Nandun pa rin?